Geutanyoe watée taikot jamaah, wajéb, yaitu imum geutanyoe tayakin hana nyang jeuet keu bateue seumayang. Salah saboh, yaitu Fatihah. Dalam Fatihah nyan wajéb baca bismillah. Watée takalon na jamaah nyang hana geubaca bismillah sama sekali, bék tapeugah geujihad, meuseujid pih hana, lagée lam Masjidil Haram. Ya, nyan imum Masjidil Haram hana sama sekali nyan. Kiban huköm teuhadab geutanyoe nyang taikot, hana cara laén beubék taikot. Keucuali seumayang sidroe, azan sidroe di lam Masjidil Haram, ya. Hana mudah, hana mudah. Di Arab, asai bék meusambong ra akbar dengan alhamdulillah. Na ruweueng teukeudi jikheun le tahsin zan geutanyoe makmum. Karena nyang dong imum nyan kon apa ta'a dan kon Wahabi mandum. Ilôn pernah turi lé Walid, ureuëng Teupin Raya nyang baba ureuëng Waji. Walid Talib ngon sidroe ulama Mesir bermazhab Syafi'i dan dalam Masjid Nabawi, ya. Jadi, na nyang gét di imum hinan. Meunyoe takheun na nyang gét, na nyang brôk. Hanafi, kon na nyang gét. Na nyang Syafi'i, na nyang kon Syafi'i. Meunyoe Syafi'i, nyang ka pasti geukheun. Cuma peraturan Wahabi hideh hana jihar. Meunyoe jihar bismillah, ibi dong keu imum ideh. Kan, kan? Asai na ruweueng, lagée nyoe kira-kira. Kibar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, ya. Teukeudi kheun kalot, nyan jeuet tahsin zan. Geutanyoe keunae kheun. Karena imum nyan teukeudi kon Syafi'i, mazhab laén, iteupeue likot na ureuëng nyang wajéb. Geutanyoe nyang Syafi'i, nyang wajéb baca, hai tinggai. Nyan jalur tahsin zan. Tapi, almarhum Abu Tanoh Mirah geupeusankan dalam pidato gobnyan, nyang jeuet tahsin zan dua boh masjid, Nabawi dan Masjidil Haram. Karena dalam perjalanan antara Makkah Madinah keu na meuseujid dum. Hai imum tanyoe, imum gampông. Kon imum resmi, jih imum negara. Meunyoe kon malem peuet mazhab, hanjeuet. Maka jeuet jalur tahsin zan. Tapi meunyoe masjid dalam perjalanan masjid nyang keudua boh, han geubi. Bahkan geuyue peugét jamaah tersendiri. Dan beuhati-hati, meunyoe ka ibang nyan tajo geutanyoe hanjeuet. Di masjid bak taloe jalan nyan. Na imum droe jih. Ilôn uroe jéh geujak peukarat lé ureuëng geutanyoe, geupike lagée gampông. Geutanyoe na abu droe, geudeh hana abu dapée ya. Igob na abu droe deh. Jalur jih taseumayang sunat keudroe tilée. Tapreh seuleusai awaknyan saleuem, baru takamat, taseumayang jamaah laén geutanyoe. Nyan jalur nyang ka geuteutapkan lé almarhum Abu Tanoh Mirah, dua boh masjid jeuet tahsin zan asai hana talahok. Mana talahok meusambong ra dengan alhamdulillah. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan lari aju. Hana cara laén. Seulama hana lagée nyan, jalur jih adalah tahsin zan keuna dibaca. Oh, hana deuh tadeungoe. Ladôm na hana deuh tadeungoe. Hana urusan tanyoe lé. Nyang penting na ruangan untuk baca. Nah, mudah-mudahan lagée nyan.